Halo sahabat, selamat datang di channelku ya, Dapur Prama. Apa ada dari teman-teman mungkin hari ini yang sedang bersin-bersin, pilek, batuk, atau tenggorokannya lagi sakit atau susah menelan? Apa mungkin dari teman-teman masih bingung gimana sih cara mengobatinya secara alami? Jadi kalau sakit jangan buru-buru dulu minum obat kimia, tapi lebih baik dicoba dulu dengan menggunakan pengobatan secara alami. Nah, ini kali ini untuk pengobatan secara alami sakit pilek, batuk, tenggorokan sakit gitu, atau susah menelan itu, untuk kali ini kita akan membuat resep minuman dari jahe, lemon, dan madu. Nah, ini bahan-bahannya seperti kita ketahui, ini adalah jahe merah. Kalau jahe merah itu kan sebenarnya banyak khasiatnya, yaitu salah satu dari manfaat jahe merah itu dia bisa untuk menghentikan atau ini bersin-bersin, terus tenggorokan ini susah menelan itu bisa dihilangkan dengan menggunakan jahe merah ini. Samping itu jahe merah ini juga untuk meningkatkan imun dan juga untuk menghangatkan tubuh. Nah, yang kedua bahannya adalah lemon. Kalau lemon ini sama sebenarnya fungsinya itu untuk meningkatkan imun tubuh dan juga untuk mengeluarkan dahak-dahak yang susah dikeluarkan ketika kita sakit batuk. Kalau madu ini untuk meningkatkan imun tubuh juga dan juga memberi cita rasa agar minuman jamu kita lebih enak rasanya. Yang keempat itu adalah air. Nah, sekarang kita potong-potong dulu jahenya. Jahenya sembarang aja. Ini selanjutnya kita mau ini mencari air dari jeruk lemon ini. Nah, ini dicari air lemonnya. Sekarang ini jahenya ditumbuk. Sebenarnya kalau mau di blender juga bisa, cuma saya lebih suka kalau ini jahe merahnya ini ditumbuk, rasanya lebih enak rasa gitu. Kalau mau di blender boleh aja, cuma rasanya itu agak ini sih lebih kuat. Kalau ditumbuk itu lebih enak.
setengah hancur. Selesai. Nah, sekarang masukkan air sekitar 1 liter. Lanjut dimasukkan jahe merahnya. Dah. Sekarang air sama jahe merahnya itu direbus dulu sekitar 15 menit dan ini ditutup. Nah, ini sudah mendidih. Kita matikan dulu kompornya. Ini diamkan dulu, nanti biar agak dingin. Setelah itu baru kita blender. Nah, sekarang ini jahe merahnya yang sudah dingin itu mau di blender. Selanjutnya kita saring jamunya. Nah, ini sudah disaringkan. Ini kan sudah ya. Nah, sekarang kita masukkan jeruk lemon yang tadi airnya. Tambahkan madu sekitar, ya biar ada rasa aja, sekitar 4 sendok. Nah, kita masukkan ke dalam botol. Ini sudah jadi minuman jahe, lemon, dan madunya. Jadi ini adalah jadinya 3 botol itu adalah ekstraknya. Jadi kalau mau diminum langsung ini juga nggak apa-apa, tapi tentunya rasanya akan strong. Tapi biasanya ini saya nggak langsung diminum ini, jadi saya tambahkan air dulu, air hangat. Sekarang tambahkan ini ekstrak jahe merahnya tadi. Nah, kita campur. Ya kan? Nah, sekarang ini langsung diminum sekarang. Nah, coba
Coba deh diminum dulu. Rasanya hangat banget terasa di badan itu kalau minum jahe merah seperti ini. Kalau misalnya dirasa kurang madu, ditambahin aja lagi madunya, tapi kalau saya sih sudah cukup segini. Jadi ini nih, kalau misalnya sedang sakit itu udah pilek, batuk atau radang tenggorokan, 3 ramuan ekstra ini ditaruh dulu di kulkas. Nanti diminum selama 7 hari. Jadi sehari itu kita minum 3 kali segelas ini. Jadi pagi, siang, sama sore hari kita minum segelas ini. Pada saat sakit itu saya biasanya minum itu selama 7 hari. Pagi, dalam sehari itu 3 kali, pagi, siang, dan sore. Jadi kalau itu sudah rutin dilakukan, biasanya sih bersin-bersin radang tenggorokan atau tenggorokannya yang agak susah keluar gitu ya, biasanya akan hilang gitu. Jadi lebih enak rasanya. Nah, tidak hanya minum jamu ini sebenarnya bisa menghilangkan sakit pilek, batuk, radang tenggorokan. Ada beberapa hal yang mungkin perlu kita ikuti, kita lakukan pada saat sakit seperti itu. Yang pertama itu adalah body clock. Jadi kita perhatikan dulu jam tidur kita, apakah kita sudah cukup tidur dalam sehari itu. Itu pengalaman saya sih. Jadi kalau saya ketika sakit itu saya akan perhatikan pertama itu body clock. Jadi apakah saya sudah cukup tidur 8 jam dalam sehari. Jadi kan dalam sehari itu ada 24 jam. Jadi di pagi hari kita beraktivitas selama 8 jam, terus beraktivitas di rumah 8 jam, dan istirahat tidur 8 jam. Jadi saya akan mengecek apakah saya sudah tidur dalam sehari itu 8 jam. Yang kedua itu saya minum jamu ini yang tadi saya sudah buat. Yang ketiga biasanya saya makan makanan yang panas-panas, agak sehat, seperti bubur, sop hangat-hangat, atau soto yang hangat-hangat, itu biasanya saya makan. Nah, yang selanjutnya itu ada biasanya saya menghirup essential oil. Jadi essential oil yang saya hirup pada saat sakit itu biasanya adalah essential oil eukaliptus dan peppermint. Jadi itu sangat membantu, apalagi eukaliptus rasanya di tenggorokan dan dada saya itu terasa nyaman, lega gitu. Kalau peppermint itu sangat baik sekali untuk menghilangkan pilek atau pusing, terutama pusing. Kalau peppermint itu kalau di saya itu cocok banget untuk menghilangkan hal-hal seperti itu. Dan yang selanjutnya itu adalah saya biasanya walaupun saya lagi sakit, biasanya saya tetap beraktivitas di dapur, walaupun terasa berat sekali kepalanya, tetap saya beraktivitas. Dan saya tidak lupa untuk latihan yoga. Jadi saya tetap berolahraga, beraktivitas yoga, yaitu atur pernapasan. Nah, itu aja sih biasanya yang saya lakukan biasanya kalau saya lagi sedang sakit pilek, batuk, radang tenggorokan. Jadi biasanya sembuh dengan sendirinya tanpa harus minum obat kimia. Jadi ya itu aja mungkin sharing pengalaman saya. Jadi terima kasih sudah menonton video saya ini, dan jangan lupa ya subscribe, like, komen, dan share ke teman-temannya kalau misalnya resep ini bermanfaat bagi teman-teman semua. Selamat mencoba ya. Salam sehat selalu.